Nunaqarfissernersuumi qatserisartut sulisinnaassagunik coronavirusimut akiuussusersimasariaqarnerannik allakkatsigut nalunaarfigineqaraluarput. Tamanna Kalaallit Nunaanni qatserisartut peqatigiiffianni siulittaasup Poul Olsenip isornartorsioreeraalu Kommuneqarfissernersuumiit ajuusaartoqarlunilu utoqqatsertoqarpoq. Suu, tassa qatserisartut ukua pineqartut ullumikkut attavigineqassapput utoqqatserfigineqassallugillu. Nunatsinni isumaginninnermut siunnersortitut ilinniarsimasut kommunini amigaatigineqarneri pillugu aamma nutaarsiassiissalluta marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. KNI A/S-imi pisortaanerusimasup Peter Grønvold Samuelsenip arnanut tallimanut kannguttaatsuliorsimaneragaaneranut suliaq Qeqqata Eqqartuussisoqarfiani ullumi aallartinneqarpoq. KNI A/S-imi pisortaanerusimasoq Peter Grønvold Samuelsen arnanut tallimanut KNI-mi atorfeqarneranni kannguttaatsuliorsimasutut unnerluutigineqarluni ullumi eqqartuussivimmi sassartinneqarpoq. Eqqartuussinissaq oqallisaangaatsiartoq taamaalilluni ullaaq aallarnerneqarpoq. Unnerluussisussaatitaasup qaammatini pingasuni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiitsitsisoqarnissaa piumasaraat. Peter Grønvold Samuelsenili pinngitsuunerarluni pinngitsuutinneqarniarpoq. Tusagassiortortoq Tiarama Johansen Qeqqata Eqqartuussisoqarfiani ullumi malinnaasoq maanna attaveqarfigissavarput. Toortia, eqqartuussivimmi ullumi susoqarpa? Tassa pineqartoq Peter Grønvold Samuelsenip nalunaaqutaq quleqeqaqaanngilaara apersorneqarluni aallartippoq, tassanilu aamma nassuiaalluni. Tassani arnanut tallimanut kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliorsimannginnerarluni pinngitsuunerarpoq. Taava tassani ilaatigut aamma suliffeqarfimmi arnat arnanut qanoq attuumassuteqarnersoq ilaatigut aamma apersorneqarpoq. Taavalu aamma suliffeqarfimmi KNI-p iluani kulturi qanoq innersoq nassuiaagami eqqaavaa sulisut akornanni nammineq piumassutsimik atoqatigiinnerup tungaatigut oqallittoqartartoq taakkununngalu oqallinnermut peqataalaartarsimanerarluni. Taava tassani naggataatigut oqaatigivaa eqqarsaatersuutigisarsimallugu sooq taakku arnat tallimat politiinut tunniussisimanersut. Tassani eqqarsaatersuutigivaa quersuarmik uninngasuutit pillugit nalunaarusiaq aallartimmat allaffeqarfimmi oqallinnerit pilermata kingorna taakku arnat tunniussisimanissaat eqqarsaatersuutigisarsimallugu. Arnat unnerluutiginnittut qanoq oqaluttuarpat? Tamarmik oqaluttuarput, aallaqqaammut Peter Grønvold Samuelsenip assut qummut isigisimallugu, ataqqillugulu assut taavalu suliaanut assut pikkorittutut isigalugu. Taava piffissap ingerlanerani imaluunniit ukiup ingerlaneranni killissamik qaangerneqartutut arnat misigisalersimapput, soorlu uluakkut, ivianngequtikkut, nulukkut, oqaatsillu atoqatigiinnermut tunngasut paquminarsinnaasunik oqarfigineqartarsimanertik kingunerisaanik ersigilersimallugu. Taavalu taama pineqarsimanertik pissutigalugu allanut oqarnissartik kanngugisimallugu imaluunniit ersigisimallugu tatigisaqarnatik suliffeqarfiup iluani misigisimagamik Peter Grønvold Samuelsenip tusassagai, taava taamaalilluni taakku arnat KNI-minngaanniit soraarsitaasinnaasut inigisaminnillu annaasaqarlutik. Taavalu tunniussinerminut tunngavilersorpaat taama pineqarnertik unittariaqarmat, killeqartariaqarmat taava tunniussisariaqarsimallutik. Tassa taakku ullumi marluk angummerinneqartut taama oqaluttuarput ilaatigut. Eqqartuussivimmi suliaq aqagu nanginneqarpa, susoqassava? Tassani takunnittut kingulliit tassani apersorneqassapput nassuiaallutillu. Kisianni pineqartoq ataaseq takunnittut pingaarnertut taasaat coronamik tunillatsissimagami, taamaammat aqagu suliaq naammassissanngilaq. Taannalu pineqartoq coronavirusiminngaanniit napparsimajunnaarpat, taava aatsaat Peter Grønvold Samuelsenip unnerluussisussaatitaasoq illersuisorlu tikeqqissapput Sisimiuni suliarlu nangeqqillugu. Tamannami eqqartuussinerup naammassinissaa ullumi ullulerneqarpa? Suli ullulerneqanngilaq. Dorthea Raima Johansen, qujanaq paasissutissiisinnaagavit. TV-kkut radiukkullu attaviit piffissami kingullermi kipisaqattaarput. Tamanna Tusassip teknikkikkut ajutoorneranit nuna tamakkerlugu radiukkut TV-kkullu attavinnik ajornartorsiortitsivoq. Ajornartorsiut Nuummi aallaaveqartoq satellitsikkut aallakaatitat tamaani sineriammut siammarterneqarput. Immikkoortortami pisortaq Kim Zinck taama nassuiaavoq. Aaqqitassap sorpiaanera nassuiaruminaappoq, sapaatit akunneri arlallit tikillugit ajunngitsumik ingerlariarluni ajortittarpoq. Tamannalu attavinnut akornutaavoq. Pisoq ilungersunarluinnartutut Tusassimiit oqaatigineqarpoq aaqqinniarnermilu immikkut iliuuseqarput. Immikkut ilisimasallit aaqqiitinniarnissaat sulissutigaarput, Kim Zinck oqarpoq. Nuummi aalisartut usingiaassagaangamik umiarsualivimmik atuinerminni akiliisarput. Naalakkersuisullu piumasaraat umiarsualiviit amerlanerit atuisunik akiliiffigineqartalernissaat. Kalaallit Nunaatali sinnerani taamaaliortoqarneq ajormat Nuummilu aalisartunut naapertuilluanngitsuliornertut nalilerlugu aalisartut umiarsualivimmik atuinerminnut akiliisariaqanngikkaluartut KNAPK-mi siulittaasup tullia aamma Nuummi aalisartut piniartullu peqatigiiffianni NAPP-mi siulittaasoq Aslak Jensen isumaqarpoq. Nuummi umiarsualivimmik Sikuki Harbour A/S ingerlatsisuuvoq. Aningaasaqarnermut inatsisinit aningaasaliiffigineqarneq ajortoq atuisut akiliutaannik aningaasaqartinneqarpoq, assersuutigalugu aalisartut akiliigaangata. Naluttartut pingasut Nuummeersut Reykjavik International Gamesimi takutitsilluarput. Sisu Petersen, Kelly Poulsen aamma Isak Harboe Nygaard Reykjavik International Gamesimi unammeqataapput, tassanilu Sisu Petersenip ukioqatimini pingasunik ujaminnappoq. Kelly Poulsen aamma Isak Harboe Nygaard pitsaanerpaaffitsik qaangerlugu angusaqartut. Unamminissaq qanilliartortillugu naluttartut siuariartuinnavinnikuupput assut soqutiginaateqartumik, Nuummi naluttartut sungiusaasuat Jonas Tetzner oqarpoq. Coronavirusili peqqutaalluni naluttartut allat unamminermi peqataanngitsoornerat uggorineqarpoq. Ilaanngitsoortummi ilaat angusarissaarsinnaagaluartut sungiusaasuata KNR-imut oqaluttuaraa. Kommuneqarfik Sermersuumi qatserisartutut sulisinnaassagunik coronavirusimut akiuussersimasariaqarnerannik allakkatigut nalunaarfigineqaraluarput. Tamanna Kalaallit Nunaanni Qatserisartut Peqatigiiffianni siulittaasup Poul Olsenip isornartorsioreeraalu Kommuneqarfik Sermersuumiit ajuusaartoqarlunilu utoqqatsertoqarpoq. Paatsooqatigiittoqarneratigut kukkuluttortoqarneratigullu qatserisartut allaffigineqarsimasut kommunimit nassuiaatigineqarpoq. Kukkuluttortoqarneratigut Kommuneqarfik Sermersuumi qatserisartut sulissagunik pinngitsooratik coronavirusimut akiuussersimasariaqarnerannik allakkatigut nalunaarfigineqarnerat Kalaallit Nunaanni Qatserisartut Peqatigiiffianni siulittaasup akuerisinnaaginnarpaa. Tassa naluneqanngitsutut coronamut akiuussutissamik kapuineq eqqarsaatigalugu nunatsinni aammalumi naalagaaffeqatitsinni Qallunaat Nunaanni Savalimmiunimi taanna pinngitsaaliissutaanngilaq aammalu pinngitsaaliissutaasinnaaneq. Januaarip 24-ani ullularneqartumik qatserisartut sulissagunik pinngitsooratik akiuussersimasariaqarnerannik allaffigineqarsimapput. Tamatumalu kingorna qatserisartut peqatigiiffiat Kommuneqarfik Sermersuumut allakkatigut saaffiginnissuseqartariaqarsimavoq. Kalaallit Nunaanni Qatserisartut Peqatigiiffianinngaanniit sakkortuumik taanna kasuariarfigalugu uparuarparput paaserusullugulu inatsisima tunngavigalugu taamatut pinngitsaallutik kapuinissamut piumasaqaateqarnersoq. Kommuneqarfik Sermersuumi allaffissornikkut kukkuluttortoqarneratigut qatserisartut sulissagunik pinngitsooratik coronamut akiuussusertariaqarnerannik allaffigineqarsimasut kommunimi sanaartornermut avatangiisinullu pisortap nassuerutigaa. Naatsumik oqaatigalugu allaffissornitsinni maani kukkusimavugut, qatserisartut taanna utoqqatserfigineqassaaq taavalu kaammattorneqassalluni suliartoqqinnissaminut taavalu annaasaq assanani. Siorna upernaakkut coronavirusi Deltamik taaguuteqartinneqartoq Kommuneqarfik Sermersuumi tunuliutileraluarmat qatserisartut pinngitsooratik akiuussersimanissaat piumasaqaatigineqarsimavoq. Piumasaqaat atorunnaareersoq suli atuutinneqarsoralugu qatserisartut allaffigineqarsimapput. Kukkunikkut una massakkut aamma taamaalisoqartoorsimavoq, taanna suli inatsisaagallarnikoq taamani atuussoralugu taanna qisuariartoqarsimavoq, taannalu paasigatsigu atorunnaarsiparput, ullaaq taanna pineqarpoq. Taamak pisoqaqqinnginnissaa Kommuneqarfik Sermersuup neriorsuutigaa utoqqatsertariaqarlutillu misigisimapput. Suu, tassa qatserisartut ukua pineqartut ullumikkut attavigineqassapput utoqqatserfigineqassallutillu. Nuummi Qeqertarsuatsiaani Kapisilinnillu qatserisartut coronavirusimut akiuussusertinnissaat februaarip sisamaani ullulerneqarsimagaluarpoq. Nunatsinni isumaginninnermut siunnersortitut ilinniarsimasut 154 kommunini amigaatigineqarput. Tamanna nunatsinni inunnik isumaginninnermik siunnersortit ilinniarsimasut peqatigiiffiata naalisarlugu NIISIP misissuineranik erserpoq. Siunnersortit sooq kommuninut suliffissarsiorneq ajornerat qulaajaaffigineqarnissaa peqatigiiffiup Namminersorlutik Oqartussanut kaammattuutigaa. Sukkanerusumik suliat ingerlalersinnaapput, suliami ilisimasaqarluaraanni, suliami aamma oqinnerusumik sullissineq pisinnaavoq. Nunatsinni inunnik isumaginninnermi siunnersortit ilinniarsimasut peqatigiiffiani siulittaasup tullia Karen D. Jensenip KNR-imi inuiaat tillernerani ulloq qeqqarluinnalersoq ilaatigut taama oqarpoq. Taakku kommunini isumaginninnermut siunnersortitut atorfiit inuttaqanngitsut amerlaqisut misissuinerisa takutippaat. Peqatigiiffiummi paasissutissat taamaattut ujartorpaat. Eqqoriartaaginnarsinnaannginnatta inuit inunnik isumaginninnermik siunnersortit ilinniarsimasut qanoq amerlatigisut ilinniarsimappat, taakkunanilu qanoq amerlatigisut atorfeqarpat. Taava amerlanertigut oqartaramik tusagassiuutitinnut saqqummertoqaraangat socialrådgiverip suliassaata aajuna. Kisianni socialrådgiveri qanoq amerlatigippat atorfeqartut. Tassa taanna inissilluarusullugu misissuineq aallartinneqarnikuuvoq. Nunatsinni isumaginninnermut siunnersortitut ilinniarsimasut 300 missaanniipput. Kommunini tallimaasuni isumaginninnermik siunnersortitut atorfiit 231-upput. Taakkunannga 77 isumaginninnermut siunnersortitut ilinniagaqarlutik. Peqatigiiffimmi tamanna qanoq aaqqiivigineqarsinnaanera anguniarlugu qulaajaasoqarnissaa siunnersuutigaat. Aaqqissutaasinnaasut NIISIP-iminngaanniit eqqaasinnaasagut tassa ukuusinnaapput qulaajaanissaq. Atorfiit naammappaat, atorfiit tulluartumik pigineqarpat kommunini, imaluunniit arlaatigut aaqqiisariaqarsorinarpa. Sociali iluani sullitat amerlasoorpassuupput. Soorlu innarluutillit, utoqqarnik sullissisut, pension, førtidspension, meeqqanik sullissisut, område angisoorujussuugamik. Naammattunik assannik peqarpugut, imaluunniit arlaat allatununa eqqarsartariaqartugut. Isumaginninnermut siunnersortitut suliaqarusuttunik amerlanerusunik kajumissuseqalersidsinissaq pillugu Naalakkersuisut NIISIP-ilu suleqatigiillutik suliniuteqaleruttorput. Suu, isumaqatigiissuteqarpugut, imaat naapeqqissalluta, eqqartueqqissallutalu, siunnersuut eqqartuereeruni namminneq aamma Naalakkersuisoqarfimminni utersaaqqittussaapput NIISIP-imut. Meeqqanut utoqqarnut, inunnut, innarluutilinnut pingaartumillu ilaqutariinnut ajornartorsiortunut sullissisinnaasunik 154-inik kommunini amigaateqartoqarpoq. Assersuutigalugu Avannaata Kommuniani isumaginninnermut siunnersortinik sulisussarsiorneq ajornakusoortinneqarpoq. Avannaani atorfiit 51-iusuni sisamat isumaginninnermut siunnersortitut ilinniarsimasunik inuttaqarput. Tassa maanna neriuutigivarput una misissuineq aallarnisaassutaalluni eqqartuinissaq, qulaajaanissaq ingerlajumaartoq. Isumaginninnermut siunnersortitut ilinniarsimasunik amerlanernik atorfinni inuttalersuinissaq pillugu aaqqiissuteqartoqartariaqartoq meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisoq Paneeraq Olsen isumaqarpoq. Tassa inunnik isumaginnittut tutulli allatulli aamma akissarsiat aamma qimerloorneqarsinnaapput soorunalimi. Kisianni aamma akissarsiaannaanngitsut, kisianni aamma suliffinnittut atugaat eqqarsaatigalugit soorlu ineqarnikkut ikiorneqarnissaat, ineqartilluarnissaat, sulinerminni atugarisaasa pitsanngorsarneqarnissaat assigiinngitsut aamma isiginiartariaqarpagut tamakkiisumik. NIISIP-ip misissuinera siorna aasaanerani ukiariartorneranilu suliarineqarpoq. Brasiliami siallerujussuarnerata kingunerisaanik nunap sisoornerani qarsutsinneqarneranilu inuit 19-it sapaatiummat ajunaartut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. São Paulo statimilu guvernørip nunap immikkoortortaani Franco da Rosami pissutsit sapaatiummat qanimut takusarpai. Eu vim ver aqui a atual situação. Maani pissutsit qanoq innersut qanimut takuniarlugit maaniippunga, siallernerujussuup kinguneri ajoraluartumik aamma maani nunap immikkoortuani nunap sisoorneri eqqugaasut toqusullu. Brasiliami qarsutsisoqarnera pissutigalugu ilaqutariit 500.000-it angerlarsimaffitsik sapaatip akunnerata naanerani qimattariaqarsimagaat oqartussat paasissutissiipput. Ukrainep Ruslandimut killeqarfiani sorsuttoqalersinnaanera suli aarlerigineqarpoq. Russit sakkutuui 100.000-it inissisimanerat saassussisinnaaneranik nunamillu tiguaaniarsinnaaneranit nunanit tamalaanit ilaatigut USA-mit ernummassutigineqarpoq. Ukrainellu sakkutuui sorsuttoqalernissaanut piareersarniarlugit missiilinik igeriussissutit atorneqarnissaannut Amerikamiut sakkutuunut ilitsersuisuisa sungiusarpaat. Ukrainep NATO-mut ilaasortanngunnginnissaa russit piumasaraat. NATO-llu Ruslandip killeqarfiisa eqqaani sakkunik inissiisarneri unitsinneqarnissaat sakkutuullu Europap kangisissuaniittut tunuarternissaat aamma piumasaraat. Russiniilli piumasaqaatigineqartut malinneqarsinnaanngilluinnartut NATO-mit aamma USA-mit akissutigineqarpoq. This virus affects us all. Canadap ministeriunera Justin Trudeau covid-19-imik tunillatsissimalluni oqarpoq. Tamannali uniffiginagu appisaluussivoq. Coronavirusi tuniluutsinnaveersaarniarlugu innuttaasunut killilersuutit piumasaqaatillu akerliuffigalugit innuttaasut Ottawami akerliussutsimik takutitsisaqattaarput. Ilaatigut aquttut lastbiilit atorlugit akerliussutsimik takutitsipput. Canadamimi lastbiilinik aquttut USA-p Canadallu akornanni angalasartut covid-19-imut akiuussuserneqarsimanngitsut angalareernerminni mattussimasarnissaat oqartussanit piumasaqaataanera ilaatigut akerliuffigaat. Trudeaup tusagassiortunut oqaatigaa akerliussutsimik takutitsisut naapinnaviarnagit. Trudeaup lastbiilit ingerlaaqatigiittut suliffeqarfinnut akornusersuisimanerarpai. Nazistit erfalasuinik atuisimanerarlugit aamma Canadami angerlarsimaffeqanngitsut nerisassaanik tillissimanerarlugit. Tamakkuupput maani aallakaatitsivimmiit nutaarsiassaatigut. Nalunaaqutaqarfineq-pingasunut maani aallakaatitsivimmiit Illeq aamma toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Isiginnaarluarisiuk, unnussiorluarisilu.